Басқа, жүрісіміз де басқа, сөзі де басқа, еміз де сөзі де басқа, ойналарыз да ғой. Таңғаламыз де жағы, нәтижелердің жүрісінде, анау өзіміз қатарын балдарының жүрісінде, ояқта бәріміз алау өзбекті өзбекші. Кейін де өзбекші, біздің де өзбекші жәкейміз. Апамдар орам алдыңдайын байламылар, бұрада өзбекші кеп. Сонда ғой, сонда Дүршәрінің жанында тұрдық, одан мектепке бардық. Бірге оқыдық, мен енді байды келгесін аржанды Шәмәлақтың оқырында неге қалып қойдым жаңа қазақ тілінен көз мысылға. Қазақты диктант жазып жат, диктант қатпызын. Содан күз үсін бір-бір ойран түсік шақырып алып есеп тапсыр дейді. Барып жаздым, диссертация қып тұрып алдым. Сағыздым, екі рет жаздым. Сөйтті де анау сайтты болмайды деді. Қаласын деп. Сонымен кейін класқа қалып қойып, мына төлеуіктермен бұны оқыды. Қазір заманда осы класта қалдыру деген жоқ. Иә, оны кешіріңіз, сол құрылысқа қалып қойып. Білмеймін. Құсаға кетіп отырады дейді. Мына бір шәйірді, бір шәйірді. Қатты оқиды. Сол кезден бастап білеміз. Төртінші класта он шақты болды ғой. Біраз қиыншылықтар болды, өмір болғасын. Бәрді құлап негізі бірақ бір шақ құсақ. Ана оны тарқаған кезде дере осы кісі мысалға саудаға шықты. Мен өзі күмір ұрып қайды осы. Жұптың бәрі не алды, бұл кісі де сонда не алды. Мінекі елді мұнараға келі, мұны дастархан жайып, қатар құрғыларын шақырып, мінекі Алматыға шақырып, елді мұнараға жау шақырып, мен Аллаға рахмет деймін. Мынау көргендеріңіз қой болсын, бастырғандарыңызды Сонаға тәуелеге өз жүрген еттіңдінің топырағына дастархан жайып отқан ер жігіттің төбегін істеп отқан Дүрешаға Ахмет рахмет айтамын. Енді мен құтылып қалайын. Музыкалық сәлемнен де. Асы өмір арнасыныра шалқып сәби сезімменен Он жүрмектен қардасыныда, бір көрдің өзіңменен. Сездіруге басадың ба, балама
зор денсаулық, ұзақ өмір берсін. Көпшілік осында тұрған барлығымыз ұйымдасып, шамалық сыйымыз бар, соны табыс етейік бір шағы. Мен тағы да шамалы қосым көп тұр, қосатында оншақ. Біраз жерді ала алмады, мысалы құтты қызды. Мен сол сегізінші класты оқығаннан кейін алып кетіп қазір 51 жыл болып көрмедім. Сондай көрмегендеріміз біраз Дәрікүл, Айдарбек ба Дәрікүл ойнап көргеніміз сол. Содан бері. Ал енді келешекте де бұл жалғаса берсін. Мына өміріміз ұзақ болсын. Бұл туған күн деген емес, бас қосу, бір-бірімен дидарласу, сол ғанибет сияқты. Үлкен болып, кіші болып бәрі. Ортақ деген жақсы ғой. Сол ортақ бола берейік бәріміз. Қазақстанда тағамнан сұлтан алып жүріп отырсыздар. Қандай тілегіңіз? Ойлан айтып отыр соң көзде. Бұғанда күз маған көп отырып өтініш айта бермейді. Баяғыда көрші отырғаннан кейін бұған кейін келген өтініш айтып. Өзі қайтып сол жұмалақтар арасында көп жүріп басқа жүрде былай шешім келіншек па бірдеңе ма сонда ыңғай бола ма екен бар ма екен деп үлкен кісі бар ау дейді да сол бар енді ондай маман емеспін бірақ дегенмен бір екі қызды айттым өзі атып жібер ол болмайды ол енді жасына да қарамайды екен онша кәрісіне де қарамайды екен жораның әкесі магазинші болған жораның әкесі магазинші болған жора да магазинші болды бұның да әкесі магазинші болған бұл зоотехник болып жаңылысқан бұл магазинші болғанда әрекет дұрыс айтасыз магазинші болғанда бай болады дейді бай болады а өткенде бір келіншек айтты қандай жігіт деп пенсияға шыққан пенсиясы қанша деді 32 мың деді мен төменгі пенсия деп оны мен кімді асырайын өзім ба менім ба деді сонда мұғалім пенсияға да қарайды екен қазір ғой сол ғой мәселе сонда ғой мәселе сонда мен
ғұмырды өткізген қайдасыңдар достарым. Достар, достар, жүрсің қайда, бірге дұғы жаныма. Есі аласы босындай да, келшір қайып бәрімі. Қайып әрімі бәрімізден таптық бүгін бақыт жолын іздеген досым өті достық сенім әрқашаны да бізбене достар достар жүрсің қайда бірге қайып бәрімі есі алысы осындай да келшір қайып бәрімі.